Hi everyone, this is Delty. Join us as we celebrate Bignas ni Kalimuyo! Welcome to 105th founding anniversary of Galimoyo de Ilocos. Stamat po ti Bignas 2022. Bignas di Galimoyo 2022. After 2 years, may gapo iti pandemya ket haan nga naselebraran ti fiesta wano dati founding anniversary kasama dati Bignas di Galimoyo gapo iti COVID-19. So iti daytoy nga tawen 2022 naisayangkat ti panaka-celebrar ti Bignas di Galimoyo 2022. Nung payawan ti plano apo may gapo iti han nga sasayaat ti panyempo gapo iti COVID-19 naaramid datoy nga selebrasyon daytoy nga aldaw ket pagyamanan launa iti apo iti panakaited iti daytoy nga gundaway nga agkikita manen nagragsak manen mangipaay apo iti panagyaman datar iti timat ti Bignas di Galimoyo. So tintay panagyaman, Thanksgiving, iti adu nga bendisyon ken parabor nga kapaay ni apo iti sumubukal nga umili ti ili nga Galimoyo. So mabuhay tayong lahat. Happy Bignas and Happy Foundation Day Galimoyo. Goyod Galimoyo. Thank you. Deborah Cater once said, "You have to taste culture in order to understand it." Today, we had a taste of our own culture as we witnessed the Bignas 2022. With this, we were able to celebrate the past, strengthen it in the present, and reinvent the future. Bignas, na isa ngayan a panagdadagop iti ili a Galimuyod, tapno rambakan ken lagipen dagiti nakaitaudan awagas ti panagbiag ti i Galimuyod. Panagyaman daytoy ken ni kabunyan iti tinawen nga inna panangipaay kadagiti bendisyon ti umili. Akas paset ti panagdadago na iparang dagiti nakainsigudan asala akas mangiparangarang iti kinabaknang ti kultura tapno makita ken mataginayon dagitoy iti sumarsaranupay a henerasyon ti i Galimuyod. Kastamet na iparaman kadagiti nakipagpartisipar dagiti nakainsigudan akan kanen anang damili kadagiti na isang sangayan a pasamak ti panagbiag dagiti i Galimuyod. Tinawen arambakan daytoy iti bulan iti Marso kasakbayan ti pandemya. Iti napalabas adwa atawen na isardeng ti selebrasyon gapu matlaeng iti COVID-19. Pagyamanan ti amin ang nakipagpartisipar kaputa na pagundawayan ti ili a Galimuyod a makapagselebrar iti daytoy atawen. Guyod Galimuyod, sidong ti kultura ken kinabaknang.